Билигин ханна баҕарар окко киирии түбүктээх кэмнэрэ саҕаланнылар. Биир күн дьылы аһатар дииллэринии Тааттаҕа нэһилиэк аайы окко киирэргэ бэлэмнэнэллэр. Вера Матвеева салгыыр. Уус Амма нэһилиэгэ окко былаанын былырыын сүүстэн тахса бырыһыан толорбута. Быйыл 1513 туоннаны оттуур соруктаах. Билиҥҥи туругунан биирдиилээн хаһаайыстыбалар сыыйа-баайа бастакы хотуур суолун түһэрдилэр. Бөһүөлэктэн чугас Чистяховтар оттуур ходуһаларыгар номнуо собурҕалар кэчигирэстилэр. Иллэрээ күн анараа өттүгэр охсон Тукка биһигэ чугаатыбыт мунньаһа дьон. От үүнэ хайдах курдук көрдөххө? Ортоку былырыыҥҥыттан лаппа ортоку. Былырыын күүскэ үүммүтэ манна. Быйыл хайдара. Бүгүнтэн уотайга барабыт, онтон Амма Мурканан тахабыт. Онон бүтэрбит була. Онтон эдэр бааһынай хаһаайыстыбалаах Нина Попова окко эмиэ киирдэ. Бүгүн сирбитин мустара охсон салгыы Уолайга күһүөтүбүт диэн таайа Иннокентий Митрофанович кэпсиир. Үннүү наһаа үчүгэй уо мөттөх. Оттоһорох иирэ түбдүр иирэ мөттөх аппа иһэр үчүгэй. Былаан отучча түөртүнчэ туонна буолара буолуо. Билигин эмиэ охсуу хасын күүстээх мунньуу булуохтаах дьиҥэр. Халлаама турдаҕына Хасын өйүүн оннуттан эмиэ охсуу иһин баар диин даҕаны. Халлаан турда өссө охсуллуо. Окко күргүөмүнэн киирии Бөтүрүөп күнүн кэнниттэн саҕаланыа. Манна даҕатан эттэххэ, улуус окко быйылгы былаана 35 200 тонна. Онон күн-дьыл эрэ туран биэрдэр, ылыныллыбыт сорук туоларыгар эрэл баар. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.